baetapele ba nnete ba kuša gore boetapele ga bo bolele selo ka bona eupša ka batho ba ba etilego pele kgošile ya go tlogile a rarolotše kgwekgwe ya taba go kgaolo ya go feta mo samente tsoko se ba go se golega kudu ka go kopiša mebala ya PPC leina leo le nago le mengwaga ya go feta 128 go ba sona sa pele ebile seo se tšwago pele ka mononageng ba leka ka gohle-gohle go tla ka mararankodi go bokgwa bja samente ye ya maemo a godimo gomme le hlokomeleng seo gore le seke la tlalaga kantšhaga kwa mabenkeleng wena lebelela leswao la tou go samente ge o bitša PPC ka leina gomme le kgono go na le mongwe mo mogaleng mo dikagong ke tlo thoma go lefiša bjalo ke dula ko gopotsa ntho e temihle ke wena o rileng ka go founela nako efe kapa efe jale nna ke latela melao ya gago eupša ga ke a re ntlaišetlhe monna okay a re dire sone tšea pene le selo sa go ngwala ke go botsa la mafelelo tlogela drama bona go na le show Sam le show Hall bona o na le mahlatsi wena ka gore o dula Gauteng o ka reka premix e bitswang Show Plaster wa kwa jwale ke eng seo Show Plaster nna ke tseba Show Build Show Sam le Show Cast bona Show Plaster ke setšweletša sa maemo a godimo seo se tswakilego sa mmaruri sa go plastela o ka se bitša mahlale a sejwalejwale a go dira dilo sa go kgatiša ka sona kore wena o no tšhela metsi fela ga o sa tswaka santa le samente gomme seo se fokotša le nako go wena se tla go šomela ka gore ebile ga gona le sekgoba ka jarateng ya gago gomme ga o tlhoke gore o tlhoke le sekgoba go se bia ke bolela gore a o tlhoke le santa ka ge ke tlhalositše ba samente sa gago fela ke go no tšhela metsi ahle jale gona le tla ka kudu jale nka se hwetša kae mo Alexander go bonolo ya lebenkeleng la kgausi le wena la go rekiša ditlabakela tša go aga gomme wa botšiša go ka Show Plaster Premix mo ga o ye go šoma ka thata seo se tlhokang fela ke go tšhela metsi ke a boeletša jale ge ba sena sona nka dira eng batsetse ba dikagong FM la mafelo ge re kopana mamorato wa rena ma PPC o ba ithupetse mekotla e masomeseswai ya samente sa PPC mtswale te bona a ka re ke thupa gape a ka re ke thupa something gape ke kwa mo radio ke tla go founela ne re sa gole se epe motlhang wa lesolo o meka fa gore mo memileng gore anke a tla abolition le rena le ka ge o bona mogomalo windmill gore tlabekelo tša phapošigašo ya rena ka semaemo ao a lokilego re be re lena ba ka PPC nna le ka se gone go re thuša ka disamente gore le tle le kaonafatše moago wa rena wa kgašo gore e be wa maemo a godimo nagana fela tlhogo e re PPC strongly build phapošigašo ya maemo a godimo ya dikagong FM malebana le Golden Mike nka se tshepiše selo ga bjale ka lebaka la gore re ka se dire le potlapotla epja gohle mo re yang gona PPC re matlafatša ditšhaba tša borena ba theletša dikago le kwela ga botse le lena kere gore mogomane windmill o tshepitše thibo moyeng gore ba PPC cement ba tlo aba phapošigašo mo go dikagong FM nna ga ka rialo a ke re lena ba theletše ka gae le dihlatse tšaka mogomane windmill ga ke tsebore keng se le se dirileng se segolo ntšatli la moletlo o mogolo wa Going Beyond opja o eteta batho ba bagolo le baswa ba dikagong ba gafišwa ke PPC le go feta go na tlhabollo leswa kwa di-H section gomme ntlo ye nngwe le nngwe fale e agilwe ka samente sa PPC mogomane windmill ke le nompotša le ra gore samente sa a le no se fa mahala twi samente se sepela magato a mmalwa pele se išwa go bareki mošomo wo o netefatša gore mokotla o mongwe le o mo kwa makgonthe ebile o feta wo wa go tswaka le wa go lekanya ditšweletšo e kwa wena mogomane windmill ape o ka re o rarela kgwaere wankwa o tloga o nepile kudu ke rula kuane yaka ya go ba mmoleledi gomme ge o kaela shedi ke swantšha le koko yola wa go tswa ka masa ka iri ya bobedi go ya go iri ya boraro a paka mapaku le dipantse a netefatša gore di loketše bašomi le bana ba sekolo a di bjamola tšatšing gore ba di reke seo se diragala tšatši ka letšatši ba apetša seo le mošomo o dirago ke mokotla ofe goba ofe wa PPC o tloa go nepile ka baka la gore nna ke le DJ Megavelda ke dine ke tšhotša ka gopotse fela gomme di twa di letša gabotse go lena ba ga PPC le dira diteko tša leene tša go feta 200
ka letšatši lengwe le lengwe kgotsofatša gore bjale setšweletšo sa lena se loketse o ka romela go bareki. o tloga o nepile gabotsebotse ke 217 twi ebile re ikemišeditše go tšwela pele ngwaga le ngwaga re beela diiri tše 230,000 go netefatša gore tšweletša setšweletšo sa makgonthe sa rona ke go fa batho setšweletšo sa maemo a godimo. kgwebo ya rona ga se ya samente fela eupša le go netefatša maemo a godimo a makgonthe a bophelo ba badudi ba naga ye. ke ka fao re kwago bohloko kudu go bona batho ba jabetšwa matšheleng a ba šometšeng ga boima ge ba reka ditšweletša tša maemo a fase. ke nnete mohumareng windmill ka baka la gore tšweletšo tša maemo a fase di dira gore nako ye nngwe ya kopana motho a bolele gape o reka ka gore ntlo ya gagwe e tla be thoma go bontšha menga gomme seo se bea maphelo a batho kotsi. yeo ke nnete PPC e ikante go ba fela samente sa maemo a godimo le go aga mengwako ya ditoro tša badudi. nnena ke nyakela fela microphone wa maemo a godimo-dimo go ifeta ka moka ka gore šetse ke itiretše lebitso ka go aga ka ga showbuild go tloa gale ka gore ke tseba gabotse gore tšweletša sefe kapa sefe sa showbuild ke sa makgontha kgodi a kgogo. re na le ditšweletšo tše mmala tša go fapafapana re di bitša PPC Show Range gomme ke setšweletšo sa go rarabolola tlhokego ye nngwe le yengwe yeo ka bago le yona go swana le PPC Showbuild, Showtech, Showsam, Showcast, Showwall ebile gape re na le Show Road. a kompotša ka yona PPC Show Road gore o reng kgethegile a kaka goba motho mo kere e kgwetšagela kae. seo se loketse ditsela ke sa borakontraka le baagi ba ditsela. ga ke na bonnete gomme go itaetša fa gore le na le yona premix range, show plaster le show mortar. ke e bone bekeng ya go feta ge ke etetse malome ya ka kua Tembisa a e kgole kudu le Phumolane mall. o nepile tšeo tše pedi di wetšagala fela Gauteng go fihla ga bjale ebile di ratwa go se lekane le selo di boloka nako le ditlabakelo kudu ga ebe ga o rate go itirela le go itswakela. mara mohumagadi windmill gore ne batho ba Gauteng fela ka baka la gore batho ba Gauteng ga ba sa aga dintlo gore le sa di iše kua gaufi le rena kua magaeng kua. batho ba Gauteng ba se go ko o bolela bjalo ke rata putsišo ya gago e gare e diriwa go ye nngwe ya diplanti tša Gauteng gomme re golofela go iša go dilete tše dingwe tša naga batho ba dikagong a ba dule ba beile moganyaphatleng. ke ba tseba botse batho ba dikagong gore ke batho ba go rata dilo tša maemo a godimo kudu ge ba bona selo le boleng go se tšweletšwa ka ge ba dirile go samantsha PPC o tsebe gore ke monka ke gona ge le na le baemedi. seo ke se ratago ge batho ba boya ka gore ba bona boleng ba mašheleng a bona na o bo o tseba gore rena ba PPC re fana ka thekgo ya setekhniki go bareki ba rena bao ba kopanang le mathata a diprojekeng tša bona ke rata go aga ke ra mahala gape re tshepiša maemo a godimo go ditšweletša tša rena ke ka fao re nang le koša ye e reng building homes and communities, improving the quality of life, strength beyond life's legacy. wa e bona na koša eo mokhumagadi windmill ke e tseba kudu re raloka kudu go sešana se sa dikagong FM e re ke llekolele motšweletši wa ka gaeba a ka ntumelela gore ke e raloke go netefatša gore se ke se bolelago ke nnete. pele o ka e raloka ke rata go iša moletša wa ditebogo go badudi ba dikagong re rata go ba leboga ka thekgo ya bona ga e sa le mola re bane le moletlo wa going beyond ke rata go netefatša gore PPC bjalo ke kgetho ya bona ya samente ke kgetho ye kaone ye nkileng ba e dira ya go waga bokgwa ba go ya o ile re letšetše mogala nomorong ye ya rena ya thušo go 0800 cement seo se ra gore 0800 236 368 ge o hloka tshedimošo efe kapa efe malebana le ditšweletšwa tša PPC. ntate mothusi a se ke a ba o kwa gore o utswa bareki ba gagwe le ka tela sekwane le gatee wa tseba gore mo re tile together we are stronger. o sa bolela bjale mohumagadi windmill e re ke ralo ke yona košele ya setšhaba ya dikagong together we are stronger morago ga moo ke tlabe ke tša megala ya batheeletši. Strength to a mother and son. PPC is a way of life. Sakha umphakathi ngequality yangempela. Building homes and communities, improving the quality of life, strength beyond life's legacy. Building homes and communities, improving the quality of
yona fela ya makhonte uba ke mampudi mahona tsohle building homes and communities improving the quality of life strength beyond life's legacy. Mega Builder o re o agile ngwako wa gagwe ka go šomiša samente sa gagwe sa Shaw Build gomme ke a mo tshepa ka gore le nna ke šomišitše samente sa Shaw Build go fitlhela ke ekwa gore go sa na le ditsweletša tše dingwe gape tše bohlokwa le gore ke ithutile gore go na le tšeo di tla go ditswaketšo sa mmaruri seo re se tsebago ke gore ge re tla mo tabeng ya go kaonafatša ditšhaba tša gabo rena PPC e rata gore setšhaba se kgolege ebile re be le bophelo bja go kaonafala le gore mmogo re maatla etela letlakala la rena la Facebook PPC Africa go tee le mo go Twitter @PPC_Africa Instagram go @ppc.africa go kgatha tema phadišanong ya rena ya beke le beke mo ka go ithopela difoka tša beke le beke wa ba le sebaka se sebotse sa go ka thopa sefoka segolo ge re ya mafelelong a tshwantšhetšo ye PPC Strength Beyond